acá. Ya estamos acá con Inés Palomeque. Inés, bienvenida. Muchas gracias por atender nuestra invitación. Inés es... Saludos de Walter. Queremos comenzar la tarde agradeciendo al Jardín de la Esperanza, que nos ha brindado el apoyo técnico en la conexión digital, y a la licenciada Flor Salazar, quien es la encargada de la sala de Zoom, nos ha estado prestando todo el apoyo para la realización de este seminario. Retomo. Inés Palomeque es presidente de la Fundación Mil Milenios de Paz, es presidente del Honorable Consejo Internacional de Embajadores de Paz, representante para el continente de Sudamérica de Ciudades Internacionales de la Paz, fundadora del Consejo de Paz de la Cancillería Argentina y del Consejo de Paz de la República Argentina, miembro del Instituto por la Paz del AAJC, presidente de la Comisión de Integración Internacional por la Paz del Consejo de la Mujer, FAEOPAL, representante en Argentina del Movimiento Internacional Día Universal de la Cultura. Ha recibido numerosos reconocimientos, menciones, distinciones obtenidas, entre ellas una mención especial del Día Mundial contra la Discriminación de la Asociación de Periodistas Legislativos de Argentina, el reconocimiento por la excelencia en su compromiso en pro de la cultura, la paz y la educación en América, de Mesa Redonda Panamericana, la medalla de las Damas Patricias Bicentenario, el premio José Hernández de la Fundación Hernandiana y Colegio José Hernández, el reconocimiento a su labor, a su labor en Creando tu Vida, premio Palas Atenea de AMNIP del Sur, reconocimiento de colaboración y trayectoria y prevención de suicidios para Argentina y América del Sur del IASP, embajadora por la paz y la seguridad del mundo del Parlamento Internacional de los Estados para la Seguridad y la Paz, mención de honor como mujer destacada del año en conmemoración del Día Internacional de la Mujer en Buenos Aires, el premio Finteco Aporte a la Comunidad, premio Paul Harris del Rotary Club Internacional, el certificado de Goy Peace Foundation, Peace Hero of the World, Balkan Club of Peace en Bosnia y Herzegovina, en Sarajevo, premio El Gorrión de la Paz, en mérito a las altas cualidades humanas y aporte profesional que contribuyen paz al desarrollo de los pueblos, el Poliedro por la Paz, distinción impulsada por la Comisión Nacional de Justicia y Paz de la Cancillería Argentina, certificado de reconocimiento de Goy Peace Foundation, Mastering de Golden Rules International, Ciudades de Paz, segundo Premio Mundial de la Excelencia César Vallejo en 22 modalidades, en su modalidad Excelencia, Defensa de la Paz con Justicia Social, Premio Organizacional Lifetime Wars Abolish Award de World. Walter, disculpa, Julio, reactiva tu audio, por favor. Julio. Julio, disculpa, reactiva tu audio. Julio, por favor, reactiva tu Alex, audio. se te fue el audio. Listo. Disculpe. El grado doctor honoris causa en liderazgo global, claustro de Federación de Líderes Global, de la Federación Global de Liderazgo y Alta Inteligencia, el premio Fénix Victoria Internacional de las asociaciones Arte Senza, Frontier y Círculo ACLI,
y el reconocimiento a la labor Forum of for Creative and Humanity IFCH del Reino Interior de Marruecos. Bueno, la destacada profesora Inés Palomeque, sea bienvenida y la recibimos todos en el Seminario Internacional Conexión Ser, Naturaleza y Paz. Muchas gracias, Inés. Bienvenida. Gracias a ustedes, gracias a todos por invitarme a esta conexión con todos ustedes y a Walter, especialmente a Cátedra de la Paz. También quiero agradecer a quienes me antecedieron, a Yolanda y a Blanca, porque en realidad han dicho todo acerca de la paz. Y encima hemos hecho experiencias de paz, que eso me parece que es lo más importante. Nos ha costado 30 años hablar de paz en lo cotidiano. En general, parecía que era solo ausencia de guerra cuando comenzamos, o una superutopía o algo inalcanzable. Y desde Mil Milenios de Paz, lo que hemos tratado siempre es de demostrar que la paz es algo cotidiano, que la paz empieza en el corazón de cada uno, que todos somos uno, por eso digo lo que decía Soraya y lo que decía Blanca. Somos naturaleza, somos parte de ella, no estamos alejadas ni al margen. Eh, por eso trabajamos la paz con uno mismo, la paz con los otros y la paz con el planeta. A veces me preguntan cómo podemos hacer para que disminuir la violencia o que no haya, o cómo trabajar la paz mundial. Y decimos que empezando por el corazón nuestro, empezando por la armonía entre lo que pensamos, sentimos y hacemos. La paz en lo que nos rodea, en la familia, en el lugar de trabajo, en este encuentro. La idea nuestra a veces no es brillar, sino iluminar. Hay un cuento muy lindo de Guado, el ciego, que justamente iba caminando con un farol y su discípulo le pregunta, ¿para qué llevas el farol, Guado, si no ves? Y él dijo, yo no veo, pero estoy iluminando el camino de todos. Y eso es lo que podemos hacer, iluminar, compartir, ayudar, comprender. Hay distintas herramientas, pueden ser, como dice Blanca, las figuras geométricas, la conexión entre nosotros, con nosotros, desde nuestro ser. Nosotros tenemos también 7 herramientas, escuchar con el corazón, por ejemplo. Generalmente cuando estamos con otra persona y nos habla, ya estamos pensando la respuesta en realidad, más que lo que nos quería decir. Otra herramienta fundamental para nosotros es una goma de borrar. La llevamos siempre porque necesitamos borrar prejuicios, necesitamos tener suficiente confianza en el otro y valorar al otro antes que juzgarlo y criticarlo. Y así, con esas herramientas que tenemos, que como les digo son 7, vamos caminando en este encuentro, encontrándonos con nosotros, estableciendo embajadas de paz, que son lugares específicos, escuelas, colegios, universidades. Cátedra de la Paz es una de ellas. Son polos de luz, polos de paz, polos donde uno puede realmente respirar esa paz, como nos decía Blanca o Yolanda. Puedo conectarme con mi ser, puedo saber quién soy. ¿Cómo hago para conectarme con mi ser? En ese sentido, Mil Milenios ofrece muchas herramientas, porque justamente una cosa es respirar y otra cosa es respirar conscientemente. Otra cosa es justamente darnos cuenta cómo el inconsciente influye en nuestras vidas, cómo decide por nosotros. Y en la medida que seamos conscientes justamente de esas creencias que tenemos, de eso que hemos ido aprendiendo y adquiriendo a lo largo de la vida, cómo influyen nuestras decisiones. ¿Somos nosotros los que estamos decidiendo o es nuestro inconsciente?
Y en ese sentido las neurociencias nos pueden ayudar un montón. Tenemos tres pilares: tener pensamientos positivos, usar palabras armoniosas y realizar acciones constructivas. Muchas veces cuando damos charlas nos preguntan cuál es nuestro decálogo. Y digo, todavía no cumplimos tres, ¿para qué queremos 10? Y justamente usando palabras armoniosas, teniendo pensamientos positivos, tratamos de no usar ni el no ni el pero que a veces decimos, ah, está muy linda, pero, y ahí ya se fue la paz. Entonces tratamos de hablar de, está muy linda y además, entonces eso suma, ayuda, agrega, no quita. ¿Mm? Las palabras armoniosas que hacen que justamente una guerra comienza, una guerra en la familia, una guerra con amigos, una guerra en el mundo, comienza con palabras. Las palabras que pueden ser amorosas, pero también pueden herir nuestro corazón, pueden lastimarnos profundamente y tener consciente entonces que estamos inmersos en una cultura de la violencia y díganme si lo han dicho alguna vez, hay que apuntar alto. Hay que disparar objetivos, hay que armarse de paciencia o luchar por la paz. Y entre tanta lucha y tanta arma, ¿dónde está la paz? Esas palabras que evocan imágenes y esas imágenes que nos llevan a la acción. Cuando decíamos armarse de paciencia, no veía dos personas abrazándose. Y entonces seamos conscientes también de qué palabras usamos, cómo actuamos en las redes, ¿cómo nos comunicamos? O detrás de ese anonimato decimos cualquier cosa, o difundimos cualquier cosa sin saber si es verdad. ¿Cuál es nuestra responsabilidad frente a las redes? ¿Cómo hacemos para que llegue esa palabra cariñosa, amorosa, comprensiva, solidaria? No son actos grandes que hay que hacer, no nos piden que demos la paz ni la vida por la paz. Es simplemente lo cotidiano. ¿Cómo te hablo? ¿Cómo te miro? ¿Con qué gesto te educo? Es así de fácil. Y siendo así tan fácil, tenemos bienestar porque no hay cortisol, ese neurotransmisor que nos ayuda a levantarnos a la mañana porque nos da energía, pero que cuando está en exceso nos avejenta, nos arruga y nos deprime. Hicimos una experiencia hace unos años cuando ganamos un premio, el cuarto premio ganamos, porque quisimos innovar en un concurso, había que hacer un flyer sobre la paz. Y hace muchos años, ¿no? Y había que poner o un soldado o alguien lastimado, y nosotros dijimos, nos conectamos con un biólogo, con Bruce Lipton, para preguntarle un abrazo. ¿Qué hace un abrazo dado con sentido en nuestra química corporal? Y él nos dijo que en 6 segundos podemos cambiar el cortisol por serotonina y dopamina, u oxitocina, que es la hormona del amor. Y hicimos ese flyer, hicimos ese dibujo y ganamos el cuarto premio y lo comprobamos. Hemos ido a geriátricos, hemos ido a escuelas, hemos hecho la experiencia de darnos un abrazo de corazón a corazón con esa intención de dar paz y se eleva la temperatura, la gente se va contenta. ¿Por qué? Porque estamos dando lo que está dentro nuestro, esa paz que queremos que haya en el mundo. Y como dice la UNESCO, es solamente de los hombres donde deben erguirse los baluartes de la paz. En general sabemos todo lo que no queremos. No queremos guerra, no queremos peleas, no queremos discordia, no queremos que nos maltraten. ¿Pero qué queremos? ¿Quién imaginó un mundo de paz? ¿Podemos en nuestra cabeza imaginar lo que es levantarse de la mañana a la noche y que haya sonrisas, que haya armonía,
que haya cooperación. Imaginemos ir por la calle y se nos desata el zapato y pedirle a alguien que pasa, ¿me tiene el celular que me voy a atar el zapato sin temor que salga corriendo con nuestro celular? Ese es un mundo de paz, un mundo donde puedo confiar con mi hermano, un mundo donde yo puedo entregar lo mejor que tengo, porque cada gotita, como dice la Madre Teresa, hace al mar, hace al océano. Y a veces, pensando que es muy chiquito lo que hacemos, no hacemos nada. Pero siempre digo que es tan valioso lo que puede hacer una persona chiquitito todos los días, levantar un papel, cuidar el árbol, mirar, escuchar, hacer silencio, conectarse con su esencia. No hay que hacer actos heroicos, hay que hacer pequeños, grandes actos. Y así la paz, como decían, el 10%, si el 10% crea algo, por eso nosotros nombramos embajadas y embajadores. 1.800 embajadores de paz desparramados en 21 países, cada uno aportando, porque como decían bien, somos energía. Y como dice Masaru Emoto, una energía cambia otra energía. Hay una energía negativa, bombas, tiros, peleas, violencia. Por cada acto de violencia, por cada bala que se tira, hagamos 2, 3, 10 actos buenos. Equilibremos la energía. No, que, no nos quedemos mirando. Hagamos cada uno de nosotros, cada día, donde estemos nosotros, como decía mi abuela, cuando salgas de un lugar que quede mejor de cómo estaba. Irradiemos esa paz, aprendamos, tengamos conocimientos, como nos dice Soraya o como nos enseñó Blanca, pero con el compromiso de participar, con el compromiso de dar lo mejor de cada uno en lo que cada uno haga, no importa si somos maestros, no importa si trabajo en un supermercado, donde sea entender que el otro es mi hermano, donde sea entender que todos somos uno, lo bueno que haga uno mejora a todos, lo malo que haga uno empeora a todos. Somos conciencia, somos información. ¿Qué información damos cuando estamos parados frente a un otro? Inspiramos amor, inspiramos justicia, inspiramos libertad. ¿Cuál es la información que yo voy dando y que recoge el mundo? Seamos conscientes de qué hacemos y cómo lo hacemos. Y esos tres pilares que les digo, tenerlos presentes. Empiezo mi frase diciendo no, no quiero guerra, quiero paz. ¿Y por qué no digo directamente quiero paz? ¿Para qué menciono lo que no quiero? Saben que el cerebro no reconoce los no. Por eso es cuando uno dice no quiero fumar, fuma. No quiero ser igual a mi mamá y salí igualita. Porque el cerebro no reconoce los no. El cerebro solo quiere mi supervivencia a cualquier costo. Y en esa supervivencia que antes era un león, un oso que venía y que había que reaccionar rápido, ahora los leones y los osos parece que son los otros. El miedo a perder el trabajo, el miedo que me roben, el miedo a no ser querido, el miedo a ser rechazado. Y a lo mejor por todos esos miedos perdemos la conciencia de que somos paz, de que somos luz, de que, como decía también Blanca y Yolanda, además de producir y consumir, ¿para qué vine a este mundo? ¿Cuál es el sentido y el significado que puedo encontrar en mi vida? ¿Cuál es el aporte que puedo dar? En el campo que sea, pero donde sea, debo dar lo mejor que tengo, y que es ser yo misma. Cada vez que soy yo misma, me siento bien, me siento feliz, me siento útil, me siento más joven. Esta es la gran oportunidad que tenemos. Nosotros podemos transformar, transformándonos. Por eso la frase, ¿no? Si yo cambio, cambia el mundo. Y es cierto.
Esta es una posibilidad maravillosa de esta generación, de los que estamos en este momento en la Tierra. Construir el mundo que deseamos, establecer los pilares para ese mundo, un mundo que va a ir cambiando de a poco, porque si fuera brusco o si el cambio fuera a 180 grados, también sería violento. Pero donde estemos, aportemos ese granito. No hay pequeños o grandes aportes, todos son valiosos. Esta es la gran oportunidad de ser inspiradores, de ser motivadores, de que la gente cuando esté al lado nuestro diga, me gusta lo que siento, me conecto como pasó con Blanca o con Yolanda. Ustedes fueron el ejemplo vivo de que la paz es posible, porque vivimos ese momento y si lo vivimos un rato, como decimos siempre, tal vez sea 1000 milenios que podemos vivirlo. Podemos sumarnos y estar con otros que piensan igual. Podemos ver menos noticias que se reiteran y se repiten, como decimos siempre. ¿Quién sería capaz de en el living de su casa o en el comedor de su casa dar vuelta un tacho de basura? ¿Verdad que nadie? Y sin embargo, ¿con qué llenamos la cabeza? Con noticias depresivas, violentas, escuchando charlas sobre violencia de género. ¿Qué pasa? ¿Voy a ser experta en violencia de género? ¿Por qué no me dan una charla de buen trato? Una charla de cómo ser mejor persona. Exijamos, pidamos, seamos partícipes, comprometidos, responsables. La paz es también acción. Es lo que yo puedo hacer, es el aporte que puedo dar, es el aporte que cada uno de ustedes puede dar. Todo es valioso. Y por eso es que hace 30 años que estamos, porque encontramos a gente valiosa, porque nos nutrimos de gente valiosa, como ustedes, como todos los que anhelamos paz. Pero además de anhelarla, tenemos que vivirla, vivirla dentro. La paz empieza en el corazón de cada uno. Nuestros encuentros siempre terminan regalando un corazón para recordarnos. La paz empieza en el corazón de cada uno. Nuestro símbolo que se ve por allá atrás es la bandera de la paz. Arte, ciencia y espiritualidad. En color magenta, porque según su creador Nicolás Roerich, no es la economía ni la política la que va a salvar al mundo, es la cultura. Es lo que nosotros podemos crear, es lo que podemos dar en conexión con la naturaleza, en conexión con el universo, en conexión con la vida. Para eso hay que escuchar. Los mensajes llegan, pero tengo que estar dispuesta a escuchar. Tengo que abrir mi corazón, como por ahí decían. ¿Y qué es abrir mi corazón? Acallar un poco la mente, serenar las emociones y sentir, cosa que nos falta bastante sentir. Y sobre todo el olfato. A ver, cada una de ustedes, piense en ese olor o perfume o fragancia que les recuerda algo. Y ese recuerdo nos hace actuar. Yo siento olor a asado y me conecto con mi infancia, con mi padre. Y la verdad es que no sé si me gusta tanto el asado, pero me conecta. Pongan en su casa fragancias que armonicen. No es solamente para que haya un rico olor, es porque entra por nuestros sentidos. Saben que hemos creado el Wi-Fi de la paz, que es una cajita llena de buenos mensajes, porque así como tenemos internet y todos multiplicamos y replicamos y hay Wi-Fi por todos lados, ¿dónde está el Wi-Fi de la paz? ¿Dónde está la réplica de las buenas acciones, de los buenos pensamientos? Necesitamos de cada uno de nosotros, la paz necesita de cada uno de nosotros, de nuestro compromiso, de nuestro accionar, de juntarnos y dialogar, de aprender. Es nuestra responsabilidad. Si queremos que el mundo cambie, empecemos cambiando nosotros. Si queremos que haya paz en el mundo, construyamos ese camino cada uno. Somos muchos,
Lo que pasa es que a veces lo hacemos discretamente, en silencio, no tenemos prensa. Creo que ninguno de ustedes tampoco, ¿no? Salimos en los diarios por hacer una buena acción, que debería ser la acción de todos, pero digamos, no somos visibles. Los influencers de hoy en día, no veo muchos influencers de la paz. Veo muchos influencers que venden cosas, ¿no? O que inclusive enseñan, no digo atrocidades, pero cosas que no ayudan a la humanidad. Nuestro compromiso es ese. ¿Cuál es nuestro aporte a la vida, a la paz? ¿Cuál es, cómo abrimos nuestro corazón, cómo abrimos nuestra mente? ¿Cómo nos nutrimos de Yolandas y Sorayas para cada día ser mejor persona? Ese es nuestro compromiso. Acostarme a la noche y decir, hoy hice algo y soy un poquito mejor persona. Gracias a todos. No sé si quieren preguntar algo. Si tenemos un breve espacio para si alguien quiere hacer algún comentario o expresar sobre lo que nos hace sentir las palabras de Inés, a quien le agradecemos esta conversación y y querer estar acá con nosotros hoy en favor también de la paz. Pueden seguir usando el chat también para manifestar sus opiniones. Digo, si quieren hacer alguna pregunta, tenemos muchos Sí, proyectos, muchos programas y muchas invitaciones. Tenemos un calendario de la paz, mientras escriben les cuento, el primer calendario de la paz del mundo, que justamente compartimos con todos, porque si todos cada día damos el contenido y lo que y un flyer para que todos podamos hacer algo ese día y si hiciéramos todos algo cada día, habría paz en el mundo, o un poquito más por lo menos. Ahí veo a Delia que es de Jujuy. ¿Mm? Ella es embajadora de paz, Delia, y trabaja mucho por la naturaleza, por el ambiente. adelante, Gracias. Gracias, Delia. gracias Inés, en nombre de todos los embajadores de paz del país, del mundo. Me interesaría tal vez sí que pudieras comentar acerca de los programas que se tienen ya en Mil Milenios de Paz y cómo alguien de los que están escuchando puedan incorporarse a hacer ese pedacito que tal vez nos corresponde a cada uno. Bueno, gracias, Delia. Sí, nosotros tenemos un proyecto que, como les dije, 1000 banderas para 1000 personas, organizaciones e instituciones. Todos los que quieran formar parte de esta red pueden conectarse con nosotros para establecer una embajada de paz en su país o en su comunidad y se los nombra embajadores, trabajamos en red, nos vamos nutriendo conociendo proyectos, recibiendo contenidos e información de todo tipo que nos ayuda siempre a justamente a conectarnos con la paz. Estamos haciendo un libro ahora con actividades con varios embajadores para que los maestros tengan cómo llevar esto al aula, ¿no? En nuestra página pueden encontrar muchos libros, cómo trabajar los sentimientos, cómo trabajar la paz en las escuelas. Eh, Tenemos proyectos como los 5 verbos de pasear con Z, porque fíjense que para hacer la guerra hay un verbo que es guerrear y somos guerreros. Pero los que hacemos paz, ¿con qué verbo estamos realizando? No existe el verbo pasear, yo paseo. ¿No? Entonces ni siquiera tenemos un verbo que nos ayuda a identificarnos, ¿no? Nos podemos llamar pasactivos, pacíficos, así nos llamamos, pasactivos, ¿no? Pero tampoco es que seamos pacíficos, sino queremos saber qué es lo que hacemos, cuál es la actividad que hacemos al trabajar la paz. Bueno, no está eso, por eso hicimos esos 5 verbos para pasear, siempre hay proyectos como esto, el Dado de la Paz, que está en nuestras páginas, están todos los proyectos, cómo trabajar el agua, ¿no? Agua más vida igual cultura.
todos los proyectos están en nuestra página, pueden compartirlos, están a disposición de todos. Y en general también tenemos el Día Internacional de la Paz, es en realidad el día en que tratamos de que suenen las campanas en todo el mundo a las 12 del mediodía de cada país, porque las campanas desde siempre han anunciado. Antes anunciaba si nacía un niño en el barrio o no, si se moría alguien o no, las campanas siempre anuncian y queremos que anuncien paz, que anuncien que llegó el momento de la espiritualidad. La ciencia es muy interesante, pero no ha resuelto todos nuestros problemas. Hemos entrado en la dimensión espiritual, que es la que realmente nos ayuda a descubrir el sentido y el significado a nuestras vidas. ¿Algún proyecto en especial de ella querías que contáramos? No, por ahí también el tema de cómo trabajar con la juventud, con los niños, que ya lo manifestaste, en las escuelas fundamentalmente, porque Mil Milenios de Paz tiene la institucionalización, digamos, de las embajadas en cada establecimiento educacional y a su vez con toda la comunidad educativa, la cual integra, digamos, como embajada de paz. Así que por ahí a lo mejor esto de poder transferir Claro, también a... en Jujuy, y con Graciela, hay 60 escuelas que son embajadas de paz. Miren si tenemos un número. Y hay una gran fiesta en Jujuy, que es el Día de la Juventud, y el desfile comienza con las banderas de la paz. Porque ustedes en Venezuela y no sé, América, 21 países de América aceptaron en 1935 la bandera de la paz, solo que quedó dormida y la estamos despertando. Nos estamos despertando todos, ¿no? Porque en realidad 21 países de América aceptaron ese símbolo, ¿eh? Para preservar la cultura, para que ustedes saben que por lo menos en Argentina, no hay ninguna ley que proteja los monumentos ni los museos. Y esta bandera dice que donde ella está es un lugar inviolable que hay que proteger y cuidar, como es la educación y la cultura. Entonces, hemos logrado por ley que Argentina permita y autorice a izar la bandera en todo el territorio nacional, en los edificios públicos y privados de los tres poderes, y que desde 2012 se puede hablar de paz en las escuelas y en las universidades. No sé, Brasil, por ejemplo, y México incorporaron educación para la paz en sus leyes. Nosotros todavía eso lo estamos trabajando, pero sería fundamental que en la ley de educación de los países se incluya cultura de paz, que como les digo, en Argentina todavía no sucede, más que este permiso o autorización que da la ley 26.819, que autoriza hablar en las escuelas de cultura de paz. Fíjense, ¿no? Como se habla de todo en las escuelas, pero hay que pedir permiso para hablar de paz. Es medio raro, ¿verdad? Pero bueno, es así, pero creo que también porque cuando se comenzó, cuando se hablaba de paz, y nos ha pasado, nos preguntaban de qué iglesia somos, de qué comunidad somos, lo asocian con algo religioso, y para nosotros es la unidad en la diversidad, diversidad cultural, religiosa, étnica, y eso es la convivencia en paz. ¿Cómo puedo convivir con vos que pensás distinto? ¿Cómo puedo convivir con vos que sentís distinto? ¿Cómo puedo convivir con vos donde todo tu ser, tus costumbres, tus pensamientos son distintos? Y ahí es donde hace falta paz, en ese encuentro. Por eso te decimos que hay que establecer puentes de unión. ¿En qué nos parecemos, no en qué nos diferenciamos? Por ejemplo, acá nos parecemos y estamos unidos porque nos interesa la temática de la paz. No estamos pensando si este es rubio, otro es blanco, este es negro o de qué religión es. Y eso es lo importante. Cuando hacemos una reunión, cuando ya sea laboral o familiar, ¿en qué estamos de acuerdo?
apoyémonos en lo que estamos de acuerdo y que esa idea nos ayude a crecer y evolucionar, porque de eso se trata, cómo evolucionamos, cómo pasamos a otra dimensión. ¿Mm? Me parece importante, Inés, también recalcar que en estos espacios se necesita de quienes nos gobiernan en todas las áreas, educación, gobierno, que eso también nos ocupamos o tratamos de que siempre las autoridades provinciales, intendencias, etcétera, empiecen a recibir la información, que se expanda, que ellos mismos también puedan reflexionar acerca de que cuando hablan de paz o cuando dan un auspicio de que tal curso, tal cosa de la paz se va a hacer, que ellos participen activamente también para que puedan realmente ser parte y no decir autorizo o auspicio y con tal no importa, es un papel. No, Mm. incorporarlos a ellos también a esto para que, bueno, es un trabajo que se hace también de construcción en cuanto a que realmente como las colmenas en la oveja, en la colmena, digamos, cada abejita o cada ser pone su granito de arena, como decíamos, y es necesario que quienes nos gobiernan puedan escuchar todas las cosas que se necesita para precisamente que se produzca el cambio, ¿no? Bueno, en ese sentido, nosotros tenemos 40 ciudades de Argentina, ya sus intendentes o sus consejos deliberantes han declarado sus ciudades con un proyecto que tenemos, ciudades comprometidas con la paz, y desde ese lugar entonces se abre una posibilidad, porque en ese decreto que hacen manifiestan dónde lo van a hacer, en qué áreas, por ejemplo, en general casi todos en educación, hacen que en las escuelas o fomentan o ayudan a que se celebre el Día de la Paz, por ejemplo, cosa que por ahí se desconoce bastante, que es el Día Internacional de la Paz el 21 de septiembre. Se festeja acá por lo menos mucho el Día del Estudiante, pero se desconoce que es el Día de la Paz. Entonces, esas 40 ciudades comprometidas con la paz también nos ayudan desde distintas áreas a que los embajadores, por ejemplo, puedan ingresar en las escuelas y puedan hablar de nuestros proyectos. Y además, por ahí decían, soy referente regional de ciudades internacionales de paz, y las organizaciones entonces que quieran trabajar por la paz, ya no los gobiernos, sino las organizaciones, pueden participar en ese proyecto, y ahí hay 467 ciudades de los 5 continentes que estamos todos juntos compartiendo ideas, proyectos, iniciativas que justamente lleven paz a los distintos lugares, porque evidentemente es distinto lo que puede pasar en este momento en Ucrania o en Irán o en Venezuela o en Argentina o en Uruguay, son realidades distintas. Entonces, ¿cómo podemos entre todos apoyarnos y ayudarnos? Entonces, esos son proyectos que nos ayudan mucho al trabajo que hacemos. Eh, Desde la justicia nosotros hemos dado muchas cátedras a los jueces. ¿M? La Federación Latinoamericana de Magistrados es una embajada de paz. La Federación Argentina de Magistrados es una embajada de paz, porque evidentemente hace falta justicia para que haya paz. Hace falta todo, pero la justicia es fundamental. Y se han modificado los escritos, ya no tienen esas palabras tan aberrantes vieron que los abogados cuando escriben injurian, calumnian, creen que un mensaje violento va a ayudar a que la resolución sea favorable. Y pensamos que no es así, que es importante el uso de las palabras, y para los que son católicos, el Papa León XIV justamente ha escrito, ¿no? Desarmen el lenguaje, fíjense en las palabras que están usando, no hieran ni ofendan. Sobre todo hoy en día hay que trabajar mucho eso con los niños en las redes. Hay muchos suicidios, ¿no? Simplemente por el bullying. Miren qué triste, ¿no? Y de esa manera también
entre todos, pequeñas luces que haya en cada lado. No seamos indiferentes a eso, ayudemos, ¿no? Ayudemos a que haya paz en el mundo. Sí. Bueno, en España también tenemos embajadores de paz en Barcelona, en Sitges, Las en redes, Andalucía. las redes, Mil Milenios de Paz, como www, Sí, por ahí lo pusieron, www.milmileniosdepaz.org. Estamos en Facebook con el mismo nombre, Mil Milenios de Paz, y estamos en Instagram. Y ahí compartimos, tenemos un lindo proyecto que es Viajando con la Bandera de la Paz en el mundo. Y si ustedes vieran cómo en cada lugar que va un embajador, grande o chiquito, o pueblito o gran ciudad, hay fotos porque esto es lo que necesitamos que se vea, esa bandera, sobre todo que 21 países aceptaron, 21 países de América aceptaron esa bandera. Y si nosotros viéramos ese símbolo, el símbolo no es que va a cambiar, pero el símbolo nos recuerda. Y así como tenemos muchos símbolos para la guerra, hay muy pocos símbolos para la paz. ¿M? O por ahí lo asociamos con la patita de la paloma de los hippies, que habla de otra paz. No es la paz que estamos hablando nosotros, ¿no? Nosotros estamos hablando de la paz que nace en el corazón de cada persona y que es responsabilidad de cada persona eh, despertar su conciencia y legar conciencia de paz. De eso hablamos. Y encontramos algunas formas y algunos proyectos y algunos escritos y tenemos experiencia en eso, cómo llegar a los intendentes, a los consejos deliberantes, a las secretarías de cultura, como pasa en Jujuy. La Secretaría de Cultura de Jujuy es una embajada de paz y entonces ahí es más fácil poder hablar y hacer algo. Hay un interlocutor válido. Y bueno, y así va creciendo esta red. Nosotros, esta es la 103 ceremonia que vamos a tener ahora en agosto. Y nuestro proyecto, si bien comenzó en 1995, el hecho de tener embajadas de paz comenzó en el 2005 en Base Esperanza, la Antártida Argentina, en el continente de la paz y de la ciencia, porque ya estamos cansados de mirar para el norte pensando que ahí está la solución. La paz llega del sur y va volando con cada uno de nosotros. Agradecidos con Inés Palomeque, excelente, felicitaciones, el trabajo que realizan. Hemos colocado en el chat el enlace a la página de la Fundación Mil Milenios de Paz para que aquellos interesados puedan también contactar y sumarse a estos planes participativos abiertos que tenemos todos para incorporarnos. Agradecidos, Inés, y felicitaciones a ti y a todo tu equipo por el trabajo que realizan. Gracias por escucharnos. Un abrazo de paz de corazón a corazón. Aceptado, igualmente. A continuación,